Gie ne ọ gie gha gie, ma miẹn ghe ne ọ gie ọmwa ghi wan. U mwẹ o nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Ene ọ gie ọmwa wan, sakpa gie ọmwa nọ na fo ọmwa egbe. Gie ne ọ gie gie o, ma miẹn ghe ne ọ gie ọmwa ghi wan. Gie ne ọ gie gha gie, ma miẹn ghe ne ọ gie ọmwa ghi wan. U mwẹ o nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Ene ọ gie ọmwa wan, sakpa gie ọmwa nọ na fo ọmwa egbe. Gie ne ọ gie gha gie o, ma miẹn ghe ne ọ gie ọmwa ghi wan. A gha ru emwi vbe ne agbọn, ọ khẹke ne a gha ye egbe sẹ. Rhunmwuda o, odaro agbọn rrie o. Emwi ne uwẹ wọ ọmwa re, akhuẹgha rre ọ gha tuẹ gbe. Isẹ o, ne odaro ruẹ gha ma. U mu ivbi ẹre gha rrie ẹvbo ebo, wẹ yi iran du ẹki o. U miẹn iran igho ne iran khuan, u gha lu ẹre ẹse. A ghi mu igho nuẹn nian, u ma lu ẹre ẹse. Ẹ i ghi iran gbe, wẹ gha kọn vbe akhuẹ o. Emwi ne u ru na ne u ma ru sẹ, ọ gha wẹ vbe odẹ o. Wẹ yi sẹ ko, a ma ẹdẹ na khuẹ o. Osa gha re. No, baby, what's up? Ẹ de beta bọ yere. De ke yu no pa no. But who do what on? De mi ko no ni. Uwẹ engage mi. Ee, sa lọ ba mwẹ na o. So uwẹ engage mi. Wa mwẹ. Uwẹ mwẹ moto a? I fi moto a fẹ nia. Di moto nu mẹ nu hian wi ma emọ hian. But the name na, the na wẹ. Ẹ ma ta. Yes, no. Ẹ kie ni wa mi ka dugbora ni kẹ, ne kpọmọ rẹ a di mẹ do sun, i do abushi ka do lele. No ma fi mẹ no fi, but the na wẹ. Ẹ ma wẹ ọgbado kera vbọ si vbe you understand it, ma na. Ni wẹ ni vbe friend wẹ. Ọni mi wẹ u vbe do engage mẹ. You tell me, are you talking? Ibata ne u gba na mọ dọe. Are you talking? E glass u rhie ya na mọ dọe. E actress wẹ mọ pay, mọ cloth wẹ vbe ya fẹ. So wa ghi mẹ, wa gba ghi ma mọ ẹ. Baby, but baby, the name na ga wẹ. Ẹ ma ta. Ma wa fa gba do kera mọ si vbe ju ẹni. Ba wa do, ẹ wa sẹ na. Lọ ma ma na. U mọ kpa, u mọ guagua. Enu ya koko ma mọmọ. Baby, di ma ti, di mo pa wo, ẹ na mi wẹ ria. Wa wo fila ko tanu ku me ku ni wẹ gẹ na ka oge, wẹ ni do na mi mẹ gbera mẹ. You understand it, ma wẹ. Wa stop ẹ. Na slow down. Baby, la. Baby, la. Una de gbe lele me, iti ọba lele. Una de gbe lele, ya ti ọba lele. Una wẹ ke nonsense. Baby, la wo, baby. Baby, I baby. Baby, la wo. Baby, la, baby, la. Hello. Kọ ẹ ba Lamogun. Ee, ọmọ o, Natasha. Ọdọ ni ya vbe vbo baba kọ. Ee, ku yo yẹn. Egbe vbe ma ma rrọọ mwa. Ma vbe mọ rrọọ vbe dian baba. Tọmọ Osanobua. Iye mwẹ vbe owa. Iye. Mọ rre emwa. What is that for here? Ọ ma baba mu phone nẹ. Ee, I de mu nẹ. Mi, owẹ Natasha wẹ ya gbe. Natasha nọ. Natasha. Je, imẹ ke wa tie wẹ phone, si u ya mu phone yi. Kọ ye Lamọ. Kọ yi mi gbe na wẹ. Odọ vbe vbo? Ma vbe dian. Natasha, ke imẹ ke erha, ke ivbi iyuẹ, u wa viọ ima kua, iran khian nọ gbe ẹvbo ebu lele ẹvbo khian. Je wẹ mẹ kọ ẹmwẹ wa vbe otọ nẹ, ne u ta ẹmwẹ wa mẹ na tie owẹ a? I erha mwẹ, I wa ne uwa da wa kpa, ne uwa gba kpa. Eya bolo owa, iran viọ erha, iran viọ ivbi iye iran, iran viọ iran yọ. Ye, gie iran bọ, gie iran bọ la ọ. Ha. Je, a ghi bọ owa, sa do owa. Wẹ understand the tama wẹ na, a do owa, a ghi bọ owa. A ghi bọ, a dẹ. Iye, vive, ne iran te ni ma wa vbe odọ na, ọmọ wa ru ni khin. Wa ya rrie kherhe kherhe rre. Ma vbe rra, ma khian, ma ya do, a ya do otọ, a suẹn na bọ. Je la ọ, gi iran bọ. Gi iran bọ, je la ọ. Ẹ ye vbe owa kpokpo mwẹ. Wa na miẹn wẹ ya tie, wa te vbe owa, te vbe owa. Iye, vive, ne iran te ni ma wa vbe odọ na, ọmọ wa ru ni khin. Wa ya rrie kherhe kherhe rre. Ma vbe rra, ma khian, ma ya do, a ya do otọ, a suẹn na bọ. I wẹ ne I vbe tie uwa, ne I vbe tu uwa, ehun ne ẹmwẹ owa wa mu wẹ. Ye gu khama wẹ mwẹ ọkpa, a do owa, ẹ ta bu owa, a wa dọe, wa i dọe, u si la ọ. Ye ọmọ ọkpa rrọọ ne ọ khama mwẹ wẹ, ẹghẹ ta bu, ẹghẹ ta do, a wa do owa, ọmọ ọkpa rrọọ ne ọ deceive ọmwa. A wa dọ wọn. Natasha, u ma mẹ te rhie igho rre ne ima vbe ra do otọ, ne ima bọ owa na rhie uhunmwu khuakhua yi, uwẹ te a dẹ. Wẹ emwi ne iran ru vbe edian na ye? Da dọghe emwi ne ọ rhie agbọn ẹre. So, life ne iran mu rre, ẹ mẹ mu rre, u ma understand the tana. Okpe bowa bowa. Ye la gu mwẹ wẹ, rhunmwuda ẹvbo uwa na tie wẹ. I wẹ ni tie wẹ, I wẹ ni vbe tie uwa, ni vbe tu uwa, ọ sẹ na tie wẹ sin. Efo ma mu efo. Wẹ wẹ mẹ vbe surprise, wa ta do owa, ghẹ ta bu owa. Ọni emwi ne iran tama ima, kọ, irẹn emwi ne I ru. Natasha. Ye wẹ wẹ hẹn wa wo na, sisi winna emwi owa wa kugbe na, wẹ lotọ ne uwẹ a dee, lẹgbe Libya na do dẹ kie. Ne imẹ ne I ju lẹgbe Libya a dee. Lẹgbe Libya, I wẹ ne u lẹgbe Libya ne uwa do dẹ kie. Ọkọ ẹmwẹ wa vbe gue, a bẹ ne I ghẹ tie uwa. Iye ọvbokhan na. U imẹ na gualọ igho, ne a ya mwẹ odọ nọ. Iye ra, ọma, ọma. Amẹ nọ, amẹ gha da nẹ, a miẹn eke ne u ke sila. Ẹ, ọni ọkpa ẹre ọni ta. Bye bye, bye bye, vbe dẹgbe tie uwa, la hẹ odọ. Wa ye mwẹ owa kpokpo mwẹ emwa na. Okhuo mwẹ owa, mwẹ owa, mwẹ owa, mwẹ owa, wẹ gi iran bọ, wa i ka mwẹ vbe uwa ẹre. Nene. Okhuo na, u da wa nọ. Ẹdẹ ne vbe kọ yọ, ne vbe gbe ode wẹ, o mwẹ, na ye na, ọ ba gbẹn nẹ. Yẹn te gbe na ma wẹ. Ẹ, na ka mẹ nọ vbe tua na, vbe na ya bo owa. A wẹ ne ta yi. I ma he ta emwi rre vbe ọsuẹ, wa, ekere bọ ke gbe iran yan vbe Natasha. Ọvbokhan na wẹ di mọmọ ẹre na, a die owa ọdọ ya, di mẹ ne imẹ mu imẹ a die Libya ni do ya gba. Ẹ, wẹ lẹsẹ. Kizo, Kizo, how far? I do know. Baba, u ya rre. Ẹ wẹ sẹ ne uwẹ mẹ te dee. Ah, imẹ te rrie na. Ẹ, ja wa tama baba. Ah, ogie a rrie wa na ya. Ẹ, ja wa tama problem rẹ baba. Okay. Ah, ọ sunu wa, wẹ dẹ ma wo. Ọ sunu. Ẹ, sẹ ne uwẹ mẹ te dee, te do khama wẹ, ne u gu mwẹ tie baby wẹ. Ne ọ gu mwẹ tie baby mwẹ, so that ma miẹn egbe kere, ma miẹn egbe ni kan, a rrie ọkhuẹ ni, so that u de ẹzọ ne ọ sunu ẹdẹrriọ. Ewa la rọ, imẹ rrie na. Mẹ a sẹ owa vbe ota, mẹ a khama baby mwẹ ne ọ tie eghuma wẹ. Ne a vba egbe vbe eke na na rrie ọkhuẹ ni, so that ne iran, ne a yọn the issue out. You understand? So, ya ẹ ti guẹ guan, ne ọ mu orhiọn ye otọ. Ma brother, ẹ wo ye ma. Chioma. So, Blessing, wa wa do kẹ nonsense na. That we will start with matter also no. The boyfriend no way they invite the boyfriend wa dey man. That wa the better. Where we start with. Honey, Natasha, honestly, mọ wẹ ne baby mẹ invite wẹ a di ma na, ne make na guan ye ẹmwẹ uwa vbe ọse wẹ. Bros, na wẹ, ọ imẹ to time, ne mẹ a bọ gbe kan. Babe, what's up? Orí mi ẹ. Ẹ, dẹ ìbéèrè ọ̀nì rẹ̀. Wa go to me. Wẹ ni mi of a baby. Ẹ gbẹ tẹ ẹ nọ ebe. Ẹ try ẹ. Natasha, honestly, mọ tie wẹ a di ma na, ne make na settle matter uwa vbe ọda. Bros, wa wo, wa da ìjì. Dọ́nà dọ́nà fún ẹ. Ẹ ọ da fún mi, sọ fún mi là ó. Ibu ni wẹ igbe kukuri, mẹ kọ lọ ya kiri, ọ kọ wọ. Ibu ni wẹ ifre te kiri, mẹ kọ na ya kiri. Ọ ni. Ọ vbe rhie ikpẹn nian, emwi awẹ ya bọ ẹ. Ọ vbe rhie ikpẹn nian, Natasha. Baby, la wo wo. Baby, baby, la wo wo. Isala. Erha mwẹ, ọ wẹ ne u mwẹ rọba ọkpa igari ne ima. Erha? Ẹn. Ọ wẹ ne I khin igari gie irẹn? Ẹn, Isala. Igho mẹ? I ma rhie mẹ. Ọ vbe iran rhie guẹ vbe akhuẹ. Erha wẹ irẹn mwẹ igho. Ọ vbe irẹn mwẹ igho. Ẹ, wa na wa miẹn ghẹ ẹghẹ ya ẹghẹ ya, okuo ọdẹkun fu uwa vbe erha vbe egbe. Isala. Erha mwẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo ọ ye vbe nẹ mwẹ. Isala. Ovbi ọkpa ne ovbi Osa ne ye wa kie ẹki, ne I khin igari nu ẹkun. Isala. Igho ma vbe ka de kan mwẹ obọ. Ọ, Asa. I ma kha wẹ, uwẹ wa gua rinmwian. Ẹ ghẹ a sẹ mwẹ, wa wu wa rhie igho mwẹ mẹ. I gha bu uwa sẹ evba ni, oyin gbe uwa, I ma ya kun uwa. I tell you for, nothing na, you know, don cast na. Let me hear. Rhunmwuda 2000 euro wa bẹgẹ na. Rhunmwuda 2000 euro. They no get you for Benin. Ẹ bẹ wọ sẹ yọ na. Ẹ ka te da, ẹ ka te. Na ije na, na wa so da, na lo ba fẹ na. My brother, me, I go again na. Iwe mi mẹ na, my brother. Ẹ pé post mẹ fua o, rhunmwuda 2000 euro. O ru ya na gbe vbe dẹ free na. Free bullet wa na. Ama mẹ wa na. Ani ẹbi akama wẹ wẹ. Iran igho ma sọ ma. But the police ga wa mu iran. Ọmọ ne wa ba iran kpakan. Yeah. A ke wa kese New Benin or kisa kede na mu iran sẹ CID. Iran wa confess 18 crimes. Iran o. Na me kill this one. Na me thief for here. Na me fight this one. But iran tu ya iran o da we ya so there. How do you feel? I feel bad. Okay. That their people. Small. Ọmọ nia, wa drop me Atasha. Atasha die. But me I sell the motor. Yeah, yeah, go there. Ẹ o, I ma sẹ wọn wa wẹ ma. Ẹni sì nọ. Tẹtẹgẹ ne ọ wa rrie ma, ọ gbiẹn na, vbene imẹ wọn gbe. A yan gbe mwẹ. Ẹwẹn. Ide motor ni a lo, emwi travel wẹ, e travel mẹ. Ẹ o, mi wẹ bia o dara. A yan tẹtẹgẹ ni rrie wẹ, ọ gbiẹn na, vbene imẹ wọn gbe. Ẹ a yan gbe mwẹ, ye driver wẹ. Eri hẹ wẹ, ẹwẹn. Ọ, mo sì dé. Ye mẹ wẹ. Aro yu khian mọ sẹ. Ẹ, mi, my brother. Aro yu khian mọ sẹ. Ọ sẹ mẹ ni. Yu khian mọ. Ẹwẹn. Ẹ wẹ fọ mẹ. Yo di motor na mẹ. Ẹ o, ni mẹ tọ gba ma wẹ. My brother, wẹ ma ha mi ẹ wẹ motor ni mẹ le na ya wẹ vẹ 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 atẹ. Ẹ vẹ sa khana 2018. Wa ma sọ. Ẹ wa ẹ o lu Nigeria. 2018. Wẹ ye Nigeria, wẹ ya de vẹ sa si Nigeria. Wẹ do ala jukin mẹ fi wọn na. Abi? That way ya de na ya mu Nigeria de ni kian la. My brother, iwu ni mu mẹ sa tọ sha. Ya ke like pray. Wa mu mẹ, do you go? Imu, imu, Maria gbo, imu. Akhian, my brother, akhian. Ẹyin vbe rhie ọgba. Ẹyin, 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 Lahọ, lahọ, lahọ. 2000, 2000, 2000. Uwẹ do tu mẹ, ma kẹkẹ nu sẹ ye ma lahọ. What's your name? Lahọ ko. Uwẹ mẹ bọtọ. Lahọ. Eve, ve, ve, ha, ve, lahọ. Nigeria. Ave, ve, sa. 2019. Ẹ, pa mẹ rhie, ma sa mẹ rhie, lahọ. Bro, ẹ, wọ ma ye moto ni mẹ lẹ na ye we. Eve, ve, ve, ati ya. Ni mẹ lo vbe Nigeria. Vesa guan kan na 2018 model. Ọ hẹn vbe rhie ọla bọ ma hẹn. Ọ hẹn, a. Ọ wẹ vbe khama ẹsẹ wẹ de, a sẹ tapoli gue Nigeria na guan na. Ọ mẹ sọ. Vesa 2018. Ẹ i lo wa baba wẹ hẹn vbe ya nẹ. Kakabọ. Ẹ wọ, ọ si. Ẹni si kherhe ọwọn na. Ekherhe ne ọ rhie wọ ni. Ọ gbe irẹn ba, vbene mẹ ka wọn lọghe irẹn ba. I ma sha. Ọ hẹn ghẹ wọn. But na gbọdẹ na ta ẹmwata, vbọzẹ ne uwẹ na di moto ye owa? Bọe Nigeria nọ rọ. Ni khan wẹ, my brother. Ẹfe na khuan vbe si. Owa na lu ẹre ne ọ na gbe otiti. So, vbene mẹ go, mẹ wa ru, I na wa sẹ owa na gba. Once I wa ru Venza ni green, I na wa sẹ ọpa, I sẹ Sapele Road, kiri sẹ, I wa ru Ring Road. Ọ ma mwẹ, yọn ọ ma dẹ ni ro ni ba ẹko ruẹ. Ọ, wan, I wan, wan, e ya fẹ ya le wa, wẹ, Kakabọ. Ẹ wẹ ti ma rẹn, irẹn, ẹwaẹn, wẹ irẹn te iran drive wẹ, ye drive wẹ, ne u da ye driver wẹ. Ọ si ẹre ne ẹwaẹn na wẹ ne ekpa sua ne ọ ma na mu wẹ ban. Iye. Ẹwaẹn ọkpa nọ i sunu na. Ẹwaẹn wẹ. Ọni emwi ne ọ khama mwẹ. Emwi ne ọ i sunu na, my dear brother. Ya kpa, wẹ sẹ ẹwaẹn re. Ni mẹ sẹ guan. Sẹ guan, ya gu ẹre guan vbe ẹdẹ ọnrẹn, ya gu ẹre guan. Emwi ne ọ ru ni. Mẹ nọ vbe Nigeria. Ọ wẹ mu imẹ yọ, but ọ ma khẹke ne uwa di moto ni ye owa, ọ khẹke ne uwa fi moto ni ma, ma ya vbe. Baba, odọ efe je, emwi sunu mwa. Efe ọdọ wẹ mwa. Wẹ gha wa so eri go. Una, ọna inu sẹria nẹ, eri ma ba ye wa. Ọna inu wẹ sẹria ni, e ya le wa. Ọ ye ime ne iruẹ, vẹn, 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 yọn ma dẹ, yọn ma dẹ. Ọ gha de, ọ gha de. Nu wẹ wa kide. Ọni vbe ru wẹ, ọni vbe ru wẹ. Okay, ya yo, ya yo, ya yo, brother. Mama, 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 supreme mama, you too much, oh, yeah, sweet mama. Remember the day you tell me say, "Mama, no keke." Mama, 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 supreme mama, you too much, hello, yeah, sweet mama. Okay, Orototo. Mama na ni kiro. Mama, mama, Mama G. Natasha, yo. Oye, say, Abio. Ayo. Wa ye mi o, wa mu mẹ fua. Iya, since 3 days, ma mi wa bi wo mu mẹ fua. Ọ sẹ na kọlọ wa de na go. Ayo. Ọ la jaba. Ina ima vbe miẹn wẹ na vbe kọlọ wẹ vbe a de, kọlọ ya ye kọna kọ. Aye o. Wẹ se. Aye o. Ana hina, ni ko na hina. Latest ọghe na hina. Imẹ gha rre YouTube wẹ. Ọ wa ya nene wa. Wa ya kakabọ. Ọga wa nọ. Yes. Ena iwan, wẹ a lale ọna hẹ. Ami ami je. Wa ya hẹ. Ọ gele wa try. Ijẹ wa, ijẹ wa sẹ. Te wo ma hẹ. Kọ. Iyo. Igu ni bi a ti do kọsa do a. Abi o. Kọ. Ẹ bọ wu da mi. Vbene u ta sẹ, vbene u mu unu rhie, e na sẹ, e ma miẹn. Iwẹ ni wa vbe danmwẹ ghe. Ọ na wa ya khin vbe. Mẹ wa nọ wa mi ghe, ọ ma tie mẹ vbe phone. Ẹ na vbe phone mẹ ghe yẹn nọ. Ẹ na wẹ lo. Ọ wẹ yẹn miẹn. Wẹ phone sẹ ni ku make na gist mo say make na down your say. Ọ ni wa ye. Ẹ na wẹ iro wa. Ọ wẹ ne I wa do wa rẹn owa wẹ ọ vbe ne uwa, isun ne I wa bu iran die wẹ. Ọ wẹ yẹn miẹn. Ẹ na lele a rrie owa, ẹ na bu a rrie owa, mẹ ghi sẹ owa. Vbene I wa ya kie ẹkhu, mẹ wa ghe, ọ ma wa digho emwa khara. Ọni wẹ ilé ma rre mẹ. Iran da ebo ni na. Ẹ na wẹ ma rre kini. Ẹ na wẹ kpada mẹ, mẹ te wẹ mi ọgbọ, ó ti mẹ bọ, mẹ rẹ, mẹ rẹ na, ó ti mẹ bọ, ẹ na wa rre fi ẹtẹ. Na rre kpo mẹ. Na rre kpo ma zẹ, odogba mẹ wa khian. Mẹ ghe ọmwa lele mẹ khian vbe okọ, mẹ gba ye. Ẹ na wa ru lele. Ọ ni nẹ o mu khian ni. Ẹ ne kherhe. Ee, ee. Ọ ya fi ẹtẹ. Ẹ na wẹ wa ru lele na, wa sunu wẹ ọni na, ọ na accept the proposal na. Ẹ na wẹ mọto a. Mu khian ya mu ma vbe ọmọ khian. Ma tama wẹ ọhọ ọhọ yọ unu ni nọ ya ta. Ẹ na wẹ ma wẹ to a push e ka rọ ọmọ ni ya push lele abi dun. Ẹ na wẹ ma wẹ wọ gbadu ẹ ki a gba ọmọ wọ ma mwẹ ni. Ọ wẹ a, ẹ fi moto ẹ fi na wẹ, ẹ fi moto ẹ fe. Mọ dukpọn nuẹn. Ma miẹn vbene ọ kọ wa nuẹn. Mọ rhie evba ne ibata ne u gba, mọ dọ ẹ nuẹn. E glass nu rhie ya, mọ dọ ne wẹ emwi ne ọ rhie ro egbe mọ wẹ na, okay, u vbe do rhie vbe, wẹ vbe do akoko ẹko mọ. Ma miẹn. Ẹ na kpa da mwẹ rre. Ọ wẹ o, ọ wẹ Osanobua fi emwi ya wẹ na la wo mu nọ gha ni go do la, ẹ ni gbe stop mẹ. Ẹ wa ku wa. Agba ma mẹ ma. Ọ lele mẹ hian, lele mẹ hian. Na ma wẹ ti do e ki agba mọ ma mẹ na. Ẹ ni gbe lele mẹ wa, ni gbe lele mẹ ya te ba le gbe nuẹn. You understand? Amen. Why have you been on my phone now? Ọbọlegbe mẹ si ni, ọ de ye mudia. Vbene I tie ẹbọ ne ẹbọ na zọ, ma ba vbe gbe ẹgbẹ ate, ẹbọ ne ọmọ ni vbe gbe ẹgbẹ. I tie ovbi akpo, I tie as, a mẹ ẹbọ ne mẹ tie ne ẹbọ na zọ, ọmọ ni vbe gbe ẹgbẹ. Bad luck, wa. Iwiri wa vbe yo kherhe, ọ na wa vbe ya hiẹn ọghẹ mwẹ. Ẹre rẹ ma gele gba, vbene ọ gele wa si edududu ni, ẹre rẹ ma gele gba. Ẹ ni kherhe. Iran ma ọmwa ne iran, ọ ma ọmwa ne iran mu kan. Egbe wa wọ mwẹ. Ọ ma ke, ọ ma ọmwa ne ọ fit ẹre ne ọ ya ma rre. Egbe ọ ma type ẹre. Ọ wa ma, vbene uwa rhie ẹfua ni wa ma. E gutter wa fit ẹre, e gutter wa rhie ẹfua yi ni wa ma. Ah! Ẹ, ọ te wa do gbe ki ọmọ obọ. Ah! Sẹ mwẹ, mẹ gist ruẹ. Ẹdẹ nọ, I vbe rhie khin vbọ. Wa miẹn ne I miẹn na. Erha uwẹ ta. Erha uwẹ ta vbe te ọzuọ. Wẹ analyze ẹ ma wẹ sẹ, ọga nọ. La, la. Vbene ọ ya tan. Then wẹ dọlọ emwi ọmwẹ jọ sẹ mwẹ. Vbene ọ ya tan, erha ya mwẹ gbe lele. Ẹ, wa vbe tie ẹsẹ nọ. Ọ gele kpa ye tọrre. Ẹ wo vbe kha vbe ima wẹ, ma mu okpia vbe ọdafẹn ye. Erriọ wa vbe ye na ọdafẹn. Egbe okpia vbe ọdafẹn wẹ, emẹ wa gualọ. Egbe ọnii wa ma. Ya rhie erhunmwu dẹghe ọse mwẹ. Ha, egbe hia vbe ziọn ni rhie ezi kpakpa. Iyọ ma ye uru khọ. A tu dẹghe, erha ko ya gbe, wa ma miẹn vbene imẹ ya gbe ẹre na. Kakabọ, ẹ mẹ na ta wẹ iyọ ma ye uru khọ. Ha, ọnii ọ ma sẹ o. Ugbele evbare. Ah, wẹ ma trust. Evbare ne u le yi. Izẹrẹ evba, iziza ẹre vbe ebo. Evbare a rre wẹ, owu iye mwẹ je na. Ah, to owu iye mwẹ na rrie evbare. Ya zẹ vbe kitchen ba. Ayọ na, mama. Hey, God. Ah, mẹ te do kue ne uwa rẹn ọmọ ọdọ ẹ o, igho kherhe kherhe ne uwa vbe rhie mẹ ni vbe ẹ na miẹn. Wa rẹn ọmọ ọdọ baba na o. Ya wẹ ne uwẹ si wan ba nia. Vbe ọ da mwẹ, vbe ọ da mwẹ vbe orhiọn, ẹ i mu bu ẹre, rhunmwuda wẹ imẹ, ne I ghẹ ghi zozo. Vbe ọ da mwẹ vbe orhiọn, ẹ i mu bu ẹre, rhunmwuda wẹ imẹ, ne I ghẹ ghi zozo. Emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn, ne imẹ ma ghi sẹtin ru ne egbe mwẹ, mu eya yọ wẹ obọ, wẹ obọ uyi mwẹ o, mu eya yọ wẹ obọ. Emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn, mẹ ma ghi sẹtin ru ne egbe mwẹ o, mu eya yọ wẹ obọ o, Jesu mwẹ o, mu eya yọ wẹ obọ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, ọkọndudu, orhiọlẹ, Osa ne ọ ya otọ ni viọ owẹ yan ne ọ ma gbe oyo, ne ọ ma siẹn, ne ọ ya odukhunmwu ni muda ne ọ ma suẹn. Baba, e Baba rẹ Baba, I mu igie owa na, I mu ye obọ. Baba rẹ Baba, emwa kemwa ne ọ ghi rre igie owa na, Baba rẹ Baba, ẹgie te fu iran, ẹgie gbe wẹ iran, ẹgie a ke igie owa mu orinmwi la owa na, ẹgie a ke owa na mu orinmwi fua, ẹgie otọ ne owa na khẹ emwa ne ọ kọ emwa ne ọ ghi rre owa na. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, sẹ ya sẹ ọghe favour ne ovbi mwẹ, ọba ne ọ sẹ obọ gie mwẹ ne erha iruẹn, I rhie dagbe favour ne ovbi mwẹ rhie ye obọ, I rhie dagbe favour ne ovbi mwẹ rhie ye obọ, ẹgie ne agbọn gbe nẹ wẹ favour ne ovbi mwẹ ya la o, ẹgie ne owu mu yan wẹ favour ne ovbi mwẹ ya la o, ẹgie okpia dan la owa, ẹgie okhuo dan la owa, ẹgie okpia dan dẹ odẹ, ẹgie okhuo dan dẹ odẹ agbọn. Emwi ne ọ kevbe iran ne ọ rhunmwuda ya rrie ẹvbo ebo, gie ẹse obọ vbe eni Jesu, ọmọ, igho, emwi ne a yan agbọn, ukhu egbe, emwi ne Osanobua ghi ya zẹ ọmwa agbọn, ọba ne ọ sẹ obọ rhunmwuda ya je favour ne ovbi mwẹ agbọn. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, Baba ne Baba, ẹgie lo vbe la vbe, ẹgie wu, ẹgie khuọnmwi, ẹgie erha buru ẹ, ẹgie imọto gbe mwẹ ọmọ ni, ẹgie ya osisi gbe mwẹ ọmọ ni, ẹgie ya agbada gbe mwẹ ọmọ ni, ẹgie agbinna gbe mwẹ ọmọ ni, wa ghe favour ne ovbi mwẹ. Ọna mẹ nọ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Amen. Jesu Kristi. In Jesus' name. Amen. Ah, Ọni. Ure nẹ? Ere mẹ o. Oyo. Yeah. Ọ wa vbe last one na. Ẹn, wẹ wa Jesi, wa ghe mu ukpọn wa rre owa, na wa ladian wa Jesi, wa ghe gbe. Ẹhẹn, te kpẹ gbe, ẹn? I know, I know, I know. When I see, what, 20 minutes? Just 20 minutes. Nothing less, nothing more. Nothing more. Okay. 20 minutes, okay. Ide ba wẹ wẹ necessary. Oh, yeah, no, just go. I'm making that to Gie ne ọ giẹ gha giẹ, ma miẹn ghe ne ọ giẹ ọmwa ghi wan. U mwẹ ro nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Ene ọ giẹ ọmwa wan, sakpa giẹ ọmwa ne ọ na fu ọmwa egbe. Gie ne ọ giẹ giẹ o, ma miẹn ghe ne ọ giẹ ọmwa ghi wan. Gie ne ọ giẹ gha giẹ, ma miẹn ghe ne ọ giẹ ọmwa ghi wan. U mwẹ ro nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Uwẹ nọ sẹ nẹ wẹ na ye. Eye u ma ni bu. Iran mu okhian iran ladian, ọ defend iran ladian. The only time ya mu ẹre, a ma gbe but that club wa rre. Ẹghẹ ne ọ ya biẹ ne iran nẹ, ọ ne iran ya rrie ẹre uwa yan wẹ gba ko. Na mẹ, a vbe ya mu. Ima nọ wẹ a ye vberriọ. Ọ miẹn unu wa ki mẹ ni. Ya khian vbiẹ ne a yin nuan ni. Igbe ya o ke. Iya, ya rrie party igbe ya o. Ya rrie iwinna. Emwi ọkpa. Emwi ghi mu na, mẹ a rrie iwinna. Ide ya mu wẹ lele. Mẹ na vbe miẹn iwinna baba baba, wẹ mẹ miẹn iwinna, mẹ suẹn iwinna. Ma wu wọ gha gba ye iwinna. Mẹ gha fi moto sisi iwinna. Isẹ wẹ I ya rrie iwinna. I gha rrie moto kẹ mẹ ya iwinna ya ye, ya rrie ma ti wa do ye. Erriọ khẹke ne ọ dọmwa mwẹ ya. Ma wu wẹ a gba wu wa. Menos. Ma rre owa, ma koro toto wa, ma rre bia para. Bueno, ¿me entiendes? El negro, amarillo, como quiera ellos, compadre. Okay. Ogo, ma rre ma na, ma na, ma rre wa nunu, ma rre nunu ma na. Ya me dije. Okay. Amana. Ya que ya, que ya. Una cocina normal, no de moda. No, me estaba como para, No, no, no te sepa, Mari, ni agbọn na kpa. La mía hace Ọkọ nọ gberra. Mẹ a ta ban. Baba mẹ. Ẹwà tó bọ ẹ. Orue. Kọyọ. Ẹwà. Ẹ ká wọ bọ àti. Bá wọ tí nana. Ọmọ ẹ wisdom. Ẹ bọ sẹ. Ọmọ ẹ bọ sẹ. Orue. Hace 50 años. 30 años. Hace 30 años, ya lo hice ahora, ¿eh? Yo creo que Koyo. Wẹ ne a ne tie biẹ ma ne a rhie biẹ palọ, ne biẹ. Ẹ jẹ gbogbo. Ọna rẹ ayọn no dey soft you know. Imẹ wa, I ya gualọ iwinna. Imẹ khian, imẹ ye wa, I na wẹ, mẹ khian, ne emwa na rrie owa, mẹ ma sẹ odọ wẹ. Ẹ na wẹ la, la ọ wa sẹ gie wa, ye do ku nọ gbe, e ma mẹ. E ke wa kpa. Ẹwẹn. Tọta ra ni. Ẹ rre ruẹ gba. Odọ vbe ma wẹ okhan vbe wa yan rhie emwi. Wa fi mẹ ku. Ao, I ma fian o. Ao, mudia o. Wẹ ma sẹ ne ọ rhie okhuo. Ija. Wẹ vbe gbe mọ sẹ ni. Wẹ ma sẹ ne ọ rhie okhuo. U ba tọ na, mẹ ma rhie okhuo nẹ. De mucha pasta en el mensaje, ya sabéis que mi madre puede Wẹ ma rre ba, okhuo ni rhie vbe ọba. Tó wà lọ kí. Ẹ Nigeria. A cambio de raso todo día la madre. Uno, para cobrar todo y otro para. U ba tọ na, wẹ ma rre ba. El día. Wẹ ya rhie okhuo ye. Y mediodía para repasar. Wẹ na wẹ ne mẹ do ka mu ru ọgho mwẹ. Ne mẹ rhie okhuo ye na, ne ọ do gbe ma ne owẹ. Okhuo ne mẹ rhie, ẹwẹn. Graduate. Mass communication, mass communication tie. First class. And the first class upper, how many? First class upper. Ija. Wẹ ma rre, wẹ ma rre ba. Odẹ ghe ẹwẹn na ma ba mwẹ ku dẹ. Ọni ọ si ẹ, mẹ rẹn wẹ emwi ne uwẹ ru, emwi ne mose mose nọ, okhuo ne u rhie graduate, first class upper, BSc, vbe nene ọkpa. Ọvbokhan ne mẹ rhie na ru ne ọghe mwẹ ne ọ ma ne u dẹ ghe na, igue ẹ na ya rhie, ovbi igue dan. Igue mwẹ gue, iyeke orhiọnmwọ, ugo ne iyeke orhiọnmwọ. Ugo ne iyeke orhiọnmwọ. Mọ ma nọ ki gue rre, nọ ẹvbo BSc, ọ ma ye school, ẹ i graduate, ovbi igue dan. Ẹwaẹn, ẹwaẹn wẹ ta gbe. Ẹwaẹn, wa le mọ kpa gua rrie, ne ya kọ wẹ. Ẹwaẹn. My brother, wa khian gbe ma, wa khian rhie ma, wa khian gbe. Ani Nigeria rhie ma. Ẹ to ghẹ zọ. Mẹ ma vbe mu ẹ, mẹ ma vbe ta ghẹ zọ. Ẹwaẹn, ọ ghẹ zọ. Ọmọ iṣẹ nọ vbe siẹ. Yẹrẹ, a te ore mẹ na. Ma mẹ mi ta. Ikun mu rre. Ikun mu rre ma ku vbe ku. Ọmọ. Ọ wa ma. Ọtẹn gha zọ o. Ma ẹ wẹ gbe. Ọmọ ọrhuẹ, uwẹ si. Ẹwaẹn. Ikpa. Eko emu rre. Ẹwaẹn. Uwẹ si. Ọ gha zọ. Ikpa. Ọmọ sẹ na ku yi. Ma ẹ wẹ gbe ti ku yi. Ọmọ ikpa. Dẹkun mẹ rhie okhuo, wa vbene mẹ rhie okhuo. Ọ ghe nọ ghe. Kwe mudia mudia dẹrọ ghe. Imẹ wọ mẹ rhie okhuo Nigeria. Yọ, ọmọ ni gbe wa, ọmọ na gbe wẹ kẹmẹ nọ, ọmọ ni gbe nọ lẹ yin uwa. Ọ bọ wa bọ yi ẹ. Imẹ dẹti mẹ rhie wẹ Nigeria, nọ, nọ, kama nọ gbe ma nẹ. Ọ wẹ agbe ma nẹ. Imẹ rhie wẹ wa, wẹ agbe ma nẹ ma. Public woman wẹ a. Bọ ma sẹ na vbe si ẹzọ na. Ẹzọ ọgbu ẹ. A zẹ dia yo ya ni, a yo ya ni a. Wẹ kpa ya do gbe Nigeria. Wẹ do akabọ ma ni ma nọ nọ rẹ ma nọ do gbe ma nu ẹ. Ne ma gbe ma nu. Dọmọ. Baba, Isedian, Mama Gold ọ gie mwẹ rre. Ọ wẹ ne I do khama ruẹ wẹ ne u wu emwi miẹn, ne irẹn ya gbe wan guan vbe odọ ne iran miẹn na rhie ẹmwẹ ne irẹn ta. Avbe ibiẹka ẹre. Katekate avbe ibiẹka ẹre ne ọ wa rrọọ. Nene ẹdẹ ne egbe iran ya ru yeye. Rhunmwuda na wẹ ne Isedian. Ọbokhian. Mama Gold rere o, ẹ ku wọ ọghe yan mẹ. Ọ vbe mu iwinna rre, iwinna na rrie evba gie ma, ọ ya rrie ikpia bu uwa. Ọ vbe wa mudia yin eke. Ọ vbe mu rre na, ọ wẹ ibiẹka iran, ọ wẹ iran gbe iran guan, iran rọ asọn, iran rọ agbọn. Wa mu egbe na, ne uwa ya kpe ebe nẹ, ibiẹka ẹghẹ ya obọ. Iu, iu. Ọ ma vbe rhie emwi guẹ na vbe ya. Ọ ma, ovbi mwẹ nọ, ovbi mwẹ nọ, I ya ye mudia nẹ. Oh. Tadi ẹka. Tama Mama Gold, wẹ ne ọ ghẹ ma fian ma. Wẹ imẹ ne ọ gie ọbo, wẹ ne ọ ghẹ ma fian ma. Ọ kha gha kha, okhuo kue yọ. Evba ọfiọtọ khare, otọ họn. Uhọn, uhọn nian, tama rẹn. Wẹ ne ọ wa ghọghọ. Ẹ na, evba sa vbe eva mẹ na. Erhunmwu gha ru, akhuẹ, ẹmwẹ na vbe akhuẹ, ọ ma jọgbọ. I do rhie emwi nuẹn, I rhie nẹ. Vbe ọ gha rhie ẹre ye unu, ọ khian ya gu iran guan. Wẹ ne ọ vbe ma fian ma, wẹ ne ọ vbiẹ. I mudia nẹ vbe edian. Wẹ ne ọ vbe rhie evba, wẹ ne ọ vbe gbe, wẹ ne ọ ka wẹ. Wẹ ne ọ rhie gun mwẹ, mwẹ. Ghe ne ọ giẹ gha giẹ, ma miẹn ghe ne ọ giẹ ọmwa ghi wan. U vbe ro nẹ, ma miẹn ghe Osa ghe wẹ o. Ọvbokhan ne ọ te khian mwẹ ne ima kuẹn, ẹ i te yo. Ovbi ẹmwẹ a. Na te, sister Lao, vbe khian ne ima vbe na. Ọ wẹ ya o, ne iran rhie igho rre o. Igho rrọọ. Erriọ wa ya tama baba. Ọrọre ovbi ọnọ ma ye khian nuẹn. Ma khian mẹ o. I te emwi aba, wẹ ya khian. Iye mwẹ, vbe okhuo na na vbe do ruẹ na, ọ na vbe ovbi ẹmwẹ na. Wa ka gbiẹn. Hai! Anu amwẹ wa fi. A kẹ vbe wọ na ẹ? Te wa ya ye wẹ, iran sẹ wa leta na wẹ vbe a rrọọ. Ẹvbo ọkpa, erriọ amwẹ wa vbe gbe imẹ. Sokpan ọkpa nọ, a wẹ na vbe gele do ta ẹmwata nọ, okhuo ni vbe hia o. Rhunmwuda wẹ, ẹ ne u di ma na rrie agbọn. Osa ni ma ne baba mwẹ ẹre, a mu ẹre ye ẹzẹ lẹ. Ẹ i ma rhie igho nẹ ne ọ ya sẹ uki. Brother, irẹn wa ya, wa ye ya sọ na. Ma gha khẹ Natasha, oja bun gbe. Ẹ, brother, wa la ọ. Ma vbe ọtẹn mwẹ ni, ma wa vbe hustle, at least a wa vbe sẹ. Ẹ mwẹ Natasha, ọ miẹn wọn. Wa. De te Natasha vbe ẹko vbe rhie igho kherhe kherhe rre egbe ni hua ni rre Europe ni hia fẹfẹfẹ vbe rhie rre, so vbe rhie 50 euro vbe rre, vbene obọ sẹ nọ. Ọkpa vbe rhie rre ba na vbe fian. A vbe ya sa nọ rre otọ evba ni. A vbe do dẹba nọ kẹ vbọ. Okhuo ni ẹko vbe, ẹko ekhọe, ọ wẹ iran vbe ha sa kherhe kherhe. Ẹ, ọ yi tuan, yi tuan, yi tuan, tuan, ọ ya gbe ẹki gbe la owa. Eh? And baba wa khẹ evba ne owa na. Wẹ, a khama, wẹ tobọ wẹ vbe wegbe obọ. Vbene agbọn la ghe ya, ya yin. Wa ha ma ẹdọ vbe voice ne gẹgẹ ne ọ vbe toast vbe na, ọ vbe gualọ vbe mwẹ igho vbọ. Wọn? Vbe ya fẹ ya sọse vbe do. Ya ya hustle. But evba ye sobọ later ma vbe sẹ kẹ mwẹ o. U de vbe rre. Ọ wẹ ya o. Ya, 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 ẹgbẹ wẹ dẹ gbe la na. Wa gbe mwẹ na, wa gbe mwẹ. Rọ, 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 da phone gu mẹ. Rọ, rọ, da phone gu mẹ. I do wẹ phone mwẹ na. Wẹ na so. Wẹ wẹ phone. Yeah, then I want emotion. I mean the changing of position. I change the position. Change position. I mean the friction, friction. Ọma. Ije mwẹ o, ko de. Mẹ ka ma wẹ ne u de iPhone gu mẹ. Na de carton iPhone gu mẹ. I de iPhone gu ẹ. I de carton iPhone gu ẹ. Ọ sẹ ya ghi. Ọ ni a te changing of position. I may try to change the position. Mẹ gbe kan. From iPhone to carton. Mẹ miẹn. Ya isi obo ye wa la de we ye kela de. Level. Ẹ blẹ mẹ, ẹ jẹ mẹ. Ẹ kẹsẹ mọ mẹ serious ni a. Ọ gha serious ni. O kpọkọ ne Moses, ne Moses ya kpọkọ na mi. Wọ́n sún mi. Wọ́n sún mi. A fi ala nọ. Gu mwẹ gu ẹguan, gu mwẹ gu ẹguan. Isi ayo. Gu mwẹ gu ẹguan. Ije. Èmi ọdọ fọ mọ otọ. Gu mwẹ gu ẹguan. Gu mwẹ Moses. Gu mwẹ Moses. Ne Moses ya. Because daki yẹn ma, iran daki ọmọ. Ije. Wọ́n sì kò ní ẹ̀ dé bọ̀dọ̀ bọ̀ ká sì kò ní. Ẹ gà fún bàtà náà. Mẹ wo bi ne wẹ ye, de ne wẹ ye wẹ. Uwẹ na wo vbe rriọ ẹ. De ni, de ni. Wẹ na de carton iPhone ẹ. E rotational motion ẹ, mẹ try ni mẹ wu da. De ni, wẹ win na. Because you know say na we gbe wẹ, zẹ vbe okhuo ni mẹ wẹ mu ẹ. I mẹ gha get okhuo ẹ. Zẹ vbe okhuo sa wa ni mẹ, a ne Moses, ne Moses a khọ okhuo ne ọ gu mẹ na. Mẹ ya get okhuo ẹ. Ah, mo sa yọ. But that wẹ wẹ mu ẹ, wẹ gha fi ebelekun, ebelekun wẹ fi ni. Okhuo ni mẹ wẹ mu ẹ, vbe okhuo mẹ ya fẹ na. Okhuo vbe rrọọ nọ, ẹ ti do rhie ẹmwẹ irẹn vbe okhuo ni mẹ. Imose, ni mẹ nọ wẹ, emwi ni mẹ rhie ne uwẹ ma sẹ fo. A sunu yọ, sunu yọ, gu ẹguan, gu ẹguan nia, gu ẹguan, gu ẹguan. Everybody say, oh, no, the no dey for iPhone gu mẹ o. I ghe na de iPhone gu mẹ, na bi mi na tu gu ẹre ha, ghe de iPhone na mẹ. Na gua o. Ọ ma te mi ra ọkpa, I na gua ọkpa. Ah, I ghe nene fo, the fo, rọba ru wẹ carton nọ. E kele wẹ carton fo, ọ rhie mẹ. E fo ru wẹ. E girlfriend mẹ na khin na. Ah, wẹ gu mẹ nọ dẹ ashawo ni ọ ni. Ọsẹ mi ashawo o. Okay, ashawo. Okay, ni mẹ vbe nọ taba. Vbe ni mẹ ma na de emwi nẹ ẹdẹ nẹ, ẹdẹ na wa kuẹ. Okue, de iPhone mẹ, de iPhone mẹ, de iPhone mẹ. E Jennifer Lopez, iPhone ghi lo, Naomi Campbell, iPhone ghi lo. Ọ, I mwẹ iPhone ya dẹ nuẹn. Okay, no. Ẹ na okay, bi mẹ i de nia. Zẹvbe ebe mi na ikpẹ nẹ uwẹ, ẹ na de iPhone kpẹ na de giẹ. That is the motion you got back, ẹ na dọ ni de giẹ uwẹ, mi iPhone. Ma understand ya? Ẹ nọ wa sẹ. Ẹ nọ sẹ o. This we not tell wẹ sẹ. Ẹ nọ wa sẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹ nọ wa sẹ. Ẹ nọ sẹ. Ọ sẹ ne wẹ gu ilele daki. Okay. Because daki yẹn ma, yẹn daki ọmọ. Wẹ vbe nọ, wẹ vbe nọ ijoko ni mẹ je nẹ wo wa. Daddy, damage, damage kebeji, muno yo, muno yo. Ẹ wo, iye ti muno yo. Okay, okay. Ẹ bọ bọ tọrọ nia. Ẹ bọ, ẹ gẹsi ni bọ bọ atẹnu wẹ tọrọ nia. Udan nọ nia. Ami ni ma na mu khian, sister. Udan nọ ye mi. Ami no mu khian, mi no mu khian. Mi na ye ghe jo ikete gbe. Ikete gbe. Ọ ni, wẹ mẹ, wẹ mẹ, ya wẹ mẹ, ya wẹ mẹ. Ẹ mẹ mẹ ti gba kha. Emwi ne egbe gualọ nọ, wẹ emwi ya nian. Ọ, I ma na fian ẹse vberriọ nian, ẹ wọ gini nian. Ọ na wẹ ne iye de fo. Ọna mi, Oni, give it to me. Oni, open it for me. Ya na ma sẹ nọ si ẹzọ nian. Na sẹ ẹzọ sẹ o. Mẹ si a e. Si a e. Si a e. Igho ne uwa lele bo, a lele ta ki. Dede kpokpo mi sisi. Wẹ wẹ emwi na khọkhọ na. Hey, ọ ya khọkhọ khọkhọ. Ye khọkhọ. Okay nian. Ije mẹ. Wẹ ghe a sa yọ akere ọ. Ije mẹ. Wẹ tara. Ije mẹ wa sa yọ. Eba e tọ ni, wẹ ta sa yọ akere jọ e tọ ni. Ama ma wa vbe rre owa na tobọ ẹkọ kpa. Ẹ o, vbe kpẹ fo nẹ. Ama ke vbe. Besides that, ẹ tube do tuọ mwẹ. Ah. Kọ. Iyo, kọ mama. Ẹhẹn. Ọ vbe ne I gha tama wẹ ban favour. Wẹ ma miẹn Natasha Blessing. Gualọ ebo, gualọ ebo, ebo lu igho ne ọ wan. Ah, ẹghẹ na okhuo khian ya pay igho, zẹ igho lele okpia. Okpia ọ ke ne ọ zẹ igho lele okhuo. Ọ pay igho owa nuẹn, ne I ya responsibility wẹ, ọ muẹn yan uhunmwu. Mama, you won't understand it. Ah, they never understand it. The only fua. Igho, igho, a ta ni igho, love. Eke ni vbe spend ni mẹ, ẹnu wẹ ghẹ yi ni. Ọ yẹn vbe spend ni ọ vbe ya. Ugbẹn ẹ ti compare mẹ with a Blessing or Natasha. Agbọn ghi wọn vbe dey different nọ ghi mẹ. Ọkhan na wẹ dẹ danmwẹ emwi ne imẹ ta. Wẹ danmwẹ emwi ne imẹ ta. Mama, you understand me wẹ ta. Vbe Blessing, Natasha, iran mu ebo khian vbe, a ta ne iran je. Ọ ghi mẹ wẹ vbe dey different. Eh, oh, no, I'm just too different. Ọ ghi iran wa lele ebo khian, ọ ghi mẹ, mẹ wa vbe like, mẹ wa lele. Danmwehọ, danmwehọ, ẹ wọ ọkpa wa zẹ, zẹ, zẹ. Ọ wẹ, wẹ a sẹ vẹ. Wẹ a sẹ vẹ. Sometimes wẹ yẹn bi a sweat ni mẹ. A ma mi, a ma mi, wẹ ma mi mẹ. Wẹ ma de ye mi rọkpa khin mẹ. Ah, kai, uwu wa ya wẹ, wa lugha, eh? Change, change, favour, change. Ah, change. Ọ ye vbe phone mẹ ring ni. Ah, izẹgẹ mu phone. Ebo, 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 ebo emwi ya. Ebo, ebo mẹ khian ma rre. Ọ bi sẹ, igho ni, igho na, igho na, ẹ khian ma rre ye owa, ọna ọsẹ mwẹ, ẹ khian ru, ẹ khian ru. Gie ne ọ giẹ gha giẹ, ma miẹn ghe ne ọ giẹ ọmwa ghi wan. Uvẹ. Ẹse ne ima ru ẹse. Ẹse ne ima ru ẹse. Vbe igho mwẹ mẹ? Igho. Eni ya fẹ mẹ rhunmwuda ẹre rre na. Igho gue mwẹ nian. Ma miẹn ovbi ne ọ rre ẹvbo ebo ni, ọ wẹ iran wẹ nẹ, iran gbe emwi kherhe ye gu mwẹ. Ya, ivbi ya sosa rre otọ. Ọnii ovbi ẹre Natasha. Wẹ mwẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo a? I te mwẹ, ọ te rọ, ọ te mwẹ, a hia, ọ hia, ọ hia, I te. Odẹ ma gia lala werriegbe. Ẹvbo ebo ne Natasha ye vbe odẹ, ọ ma miẹn igho vbe odẹ, werriegbe a die owa. A ye kia ma miẹn emwi dẹ, a rrie owa. A rrie owa. De ne ọ ghi ọghọ mwẹ vbo? Lahọ. Wẹ mwẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo, wẹ na de emwi kuẹn dẹdẹ gbe a? A? Lahọ. Wa hia. Lahọ. A gha ye ki, a ma miẹn emwi dẹ, a ye owa. A ye owa. Ekpu wẹ na wa, ọ na wa do wu ẹmẹ. Erha emọ vbe ne ọ rre ọgbọgọ na ya keke vbe iye iran ni vbiẹ ẹre ẹvbo ebo. Ne ọ ma, ne iye ma, ne ovbi ẹre ma mu okotọ gie, ọ i rhie igho gie ne ọ de emwi ne ọ rrọọ orhiọn. A i si evbare ye owa. Ọ wu wẹ na, a wa de emwi kuẹn, de emwi kuẹn, de emwi kuẹn. Vbe Natasha wẹ vbe ọ ghi vbe ẹvbo ebo. Ẹ te imẹ ye dẹ kuẹn dee. Ah, uwẹ? Imẹ ye dẹ kuẹn dee. Igho mwẹ mẹ. I dey back ready dey come. Lahọ. Lahọ. Uwa kun ta su uwa hia, vbene uwa ka ta sin, uwa hia zẹ. Ala wẹ Osa rre otọ ni. Kpọtọ, emi a ye vbe a do dẹ ba na, iye a vbe Osa ru. Uwẹ. Lahọ, emi do dẹkuẹn ba. Wa ye do dẹkuẹn ba ne ọ rre otọ. Uwẹ na wẹ, bọ na wẹ vbene imẹ ye ban. Wa gbe de otọ nẹ, wa na wo, wa gbogbo ani, wa ma ghọghọ. Ẹbọ wẹ rhie ye unu bu mẹ a de ya khian emwi nuẹn. Emọ rre uwa, wẹ obọ na wẹ, wa mwẹ na khian, wa mwẹ vbe a le khian. Wẹ do wẹ ovbi mẹ na de otọ wu, a wa mwẹ obọ ẹwa. Will you be happiness? U ghọghọ yọ. Ghọghọ yọ. U ghọghọ yọ. Ara ọmọ mẹ wa nia, ọ de otọ wu, a do họn wẹ wa mwẹ ọgbe ya wa. Wẹ na mwẹ na evba le, evba khian, wa na khian, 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 wẹ ma ghọghọ yọ. Ẹ o, I khian ghọghọ yọ, dọmọ ma gbọn ya nọ. Wẹ wẹ ne I vbe khian nuẹn na ne uwẹ wa rinmwian yi na. Pa wẹ a ghe store na tobọ uwẹ ghẹ. Emwi rhọkpa ghi rrọọ. Igho ne imẹ mọmọ ya do ekiti mẹ suẹ. Mẹ wa vbe mwẹ igho bi mẹ. Ẹ o, vbene ọ ta hin wẹ na ghi khu imẹ la owa ban. I ma miẹn igho ya su igho. Epa ẹko gha rhie ne uwẹ a. Uwẹ ọnii uwẹ si mẹ kọtọ a. Oya, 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 oya. Ọ ghi wa gbe owa ya, igho wa rre. Wa fo, o vbene Natasha wa rhie igho, wa rhie igho ẹsẹ. Wa dẹ na. Rọbi guy ọkpa. Rọbi ebisi. Maggi si rre owa ban, Maggi rre owa ban, Maggi. Ẹhiẹn. In fact, evba le ni wa bun. I vbe mu iyan ba ẹre. Iyan, do, ọ, avbe arọ lahọ. Obọ de gbegbe lahọ. Beg lahọ. Epa la wo wo. Iye erha mwẹ vbe iye mwẹ rinmwian wẹ rhie gu mwẹ o. Rhie gu mwẹ, ne u gu mwẹ miẹn ya sa. Rhunmwuda I ma miẹn vbe ya de emwi yo, I miẹn khian nuẹn kuẹn. Okpokpo khin, yo wa khin, ọ wa ru khin, ọ wa ru khin, wẹ si o. Igho mwẹ mẹ. Okpokpo wẹ si ghẹ, ne wa ru ne emwi wẹ yeye. Ami ne ugbo na nọ ma. Ẹrọ, ẹrọ. Ọ ye wa eba, ema tobọ na wa de. Didi gidi bẹghe gha re, okhuo na ya kue. Ọ ya kue, ẹ ya kue. Mama kọ. Ọ bu khian. Afa na. Ọ ye ẹse kọ. Mama vbe do gu wẹ, mama vbe do tọ wẹ vbe edian na. Wa wẹ ẹse. Kọ. Kọ, mama. Mẹ a dẹghe uwa vberriọ na, mu uwa ye mwẹ, uwa ye mose mose. Ẹ ne kherhe, ma mu egbe unu. Iye o. Ya do, mama. Iye o. Let's sit down, man. Mama, be me mu go me no. Hey, gbọdọ mẹ ghọghọ yi. Osa wẹ ẹse, congratulations. Wẹ ẹse. Iye ọni ma ghọghọ yi. Iye mẹ. A, ọsẹ na wa ghọghọ yi, ẹ. Egbona mẹ like. So ima wa celebrate ẹ. Exactly, exactly. Iye mẹ. Ẹ ma na kpa ma iwọ na nẹ, ma ye ladian ẹ. Mama, mama. Ọna ma ya tie wẹ yi ma. A wa ye ladian o, ẹ na uwu owa. Akabọ. A wa ye ladian. Iye mẹ. Ẹ wa a gbe bomi ọkọ, ẹ ma do. Isẹ o. Iye mẹ. Oh, congratulations. Bless you, Oga. I gele ghọghọ nuẹn sobọ sobọ. Ọmọ, iye mẹ. Vbene I gele wu ne u luẹ nẹ. Ah, ẹgbọn ni mẹ ghọghọ yi. Kọ. Ghe wẹ favour. A tu họn. Uhọn, thank God, u ma yẹn wẹ wa sẹ ne ya. Iye mẹ. Hooray! Udẹgẹ ọna na miẹn wẹ, gẹ nọ gẹ tu ekua. Amẹrika ya sa wẹ sa na. Wẹ ma wu wẹ lele emwi ne iran ru. Mami, ẹ si nọ, vbe ẹ wu ne yọ ya gbọn wọn kan. Tota, a khian sa ye uwẹ obọ, wẹ ọ ka sa. Ha! A ma gu wẹ guan. A ma wọn. Ah! Ọma, ẹgualebo. Uwẹ wẹ a ye da kina hina. A wu wọn bẹtẹ, ẹni wẹ na ka wa rhie ukpu. Ne tuẹn ma sa nọ, ne tuẹn. Ọtọ wẹ ka wa mu ne kherhe ne miẹn miẹn. Wẹ wa mu ne tuẹn. Ah! Ugualebo, ugualebo, bẹtẹ u khian wan yẹn bo. Wẹ ghe ne wa ma wọn nu. Wẹ nene a. Wa lele ta, wa lele ghe. Jesse! Ere ọnọ, ọkpa ma ya khin. Ee. Mẹ saba wa e. Ọkpa ma ya khin, mẹ saba e. Smile. Gagbe music o. Smile. Di mẹ wọ kpọ kí o lè fi ṣe náà. Mama. Mama. Ee. Share, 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 share. Awa share zẹ, eh. Bless you, ọmọ. Eh. No be lie. Everybody, wow. A blessing for Titiku. A blessing for Titiku. Favour, ẹ wa titi na, wa ko fi werriẹ kẹdẹ nẹ na kpa, fi werriẹ. Ẹ o. Eri ọnọ ko na wa. Wa yo na mẹ wa. Wa yọ, sorry. Wa yọ, wa yọ, ẹ, wa yọ, ẹ, ayé wa mọ na. Eh? Awọ ẹsẹ na. Ẹ o. Awọ ẹsẹ. Eh? Ọmọ kì í na blessing. Eh? That's my mama G. Enemy dem a vex you. If man dey progress, dey go low. Enemy dem a vex you, vex you, vex you. See them dey vex you. Enemy dem a vex you. If man dey progress, dey go low. Make man go dey hustle, dey hustle. Enemy na the same thing. Awa, a gha club. Awa, ya celebrate for. Eh? Ekpinye nọ ma na, ẹ mẹ gualọ. Ah! Ẹhẹn. Ẹ o. Wẹ na ya gualọ ebo. Ọ ghi vbe mẹ, somebody ọ ghi vbe say different way, where the world. Ọ ghi da kini. Ẹ. Ọ ghi da kini, ẹ ba ha na. Ẹ ba ko le bless na. Ẹ o, ọ ma ẹ họn. Ọba, wa gẹ mẹ, wa dọn ọka, wa. Gbe. Nukwu igwa, igwa aghọghọ. My Negro motor. Eh? Eh? Ẹ̀yin wa de somehow vbe na. Ni wo mẹ fo, ayọn vbe nọ dẹ nọ. Ma gele wa gari agbo, akọ na kpala na, akọ na kpala na. No, just, ẹ mọ ghẹ amare nẹ. Ẹ i gha, wẹ ma ti mu mwẹ lele egbe, abi? I na feel wẹ maybe u ma love me, ma wẹ mwẹ, you understand? I was so jealous, eh? Imẹ khian, imẹ drive khian vbe ti mẹ. Mẹ na wa ya control mẹ, imẹ wa ya take off na wa la o. Na khian kira na wa khian wo. Wẹ na yọn ye na. A gha ru wẹ ne emwi do a mu rere sa. My love, yeah. Yeah. Yeah, but why? Because I was very, I wa think, you know, the one I boyfriend me, you understand? Yeah. I was heartbreak that yesterday. My love, wẹ, wẹ. La wo wẹ sẹ de wẹ. Wẹ ovbi ẹvbo avan wẹ ota, mẹ dẹ ghe ọmwa vbe. Asọn ni dẹrẹ odẹ nana vbiẹ. Wẹ kẹkẹ ne ye vbe a dẹghe. Wẹ kene love me, wẹ ta na. Di kene love you. De te ọghe na kie ẹwu na, I wa kie ekhọe mwẹ. Vbene I kie ẹwu mu fua ni a khian khuẹ, ne I ya kie ekhọe mwẹ ne u ghẹ. Okhuo vbe exist kene mẹ ye. Ya ye okhuo vbe ru. Wẹ mwẹ wẹ gbe, that's why. Wẹ ta mẹ mẹ a. Wẹ ma ta ma mẹ. A vbe dẹghe nọ. Wẹ ta ma ta. Wẹ wẹ gbe. Dede ne u ya kpa na. Ka kene wẹ travel na. Ẹ kpa ro wa, yọn kpa wa kẹ. He say when next 2 weeks, next weekend, yeah. Ao, ọregbe, ọregbe, ọregbe. Imẹ ri wẹ ye a. Wa khẹ gha wẹ a sẹghẹ ni. Eva ẹre owa nọ tin o. Ọregbe, babe. Try wẹ rre kpa. Please. Da khuẹ ya khuẹ, nọ kẹkẹ ne wẹ take off your time na. I miss you well na, ọ sẹ na wẹ ghi kpa vbe next week, ma understand. Ba khẹ gha esi, a sẹ next week ni, wẹ, a rere bia na biẹ yọ wa, wa rere yore wa, wẹ zaza wa vbe a de, na wa vbe mi kere ya follow up. Igho rrọọ, I ku rhiẹnrhiẹn. Abi wẹ ma ya wẹ igho rẹ fẹ rhiẹnrhiẹn. Ma ka nọ sha, rọ sha. Vbene mẹ rre emwa na du wẹ na, kia ma dọn rọ pa ma sunu, u wẹ ghọghọ yọ. De te igho rre emwa na ba na, wẹ a ghi gbe ya ru nyagha, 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 nyagha. Igho ọga. Wẹ, wẹ sha. But maybe okay, ọ ma na, since wẹ akhuẹ ya khuẹ, maybe ya khuẹ na ye tikpa, then akhuẹ ya de ticket, you understand? Ẹhẹn. Ọ na re train station na gba ticket de yo tọ. Please, the earlier you go, the better for us o. Cheating ya mẹ, you don't have to cheat on me, okay? Wẹ ni ẹmwẹ ni cheat, avbe ebo ni zẹ ẹmwẹ ne iran wulo fo nẹ. A ghi miẹn cheat vbe ẹghẹ na. Ẹghẹ na, de kẹ cheat, de ni gualọ egbe okhuo ne ẹrọ wẹ gbe. La wo, wa mu mwẹ cheat fua. Because he love you, wẹ gbe. Wẹ zẹdẹ worry. Mama, wa vbe deba America, eh? Ẹ gia gha, ẹ gia gha. Kpakọn wẹ ya kpa keke ọmwa vbe ya kpakọn. Ma, sweetheart. Love you, eh? Mọ, na ta mi gbe. Samu, Samu. Samu Olokpia. High five, high five. Samu. Eh? Mẹ ne hia wa ye ẹghẹ na. Ọ mẹ wu ma kpa ne erha mwẹ wa gu ya de emwi kun, ọ wa rre every time wa do insult erha mwẹ, and ẹ ma vberriọ. Hey! Woman, very stubborn. Ọ vbe tie ẹbọ ne ima vbe ba o. Ba vbe ba ekekan, ne ba ne erha mwẹ gua vbe dẹ. No be say follow am buy building material o. Na because of belle. No, so, ma wa vbe do ghẹ big boy vbene ma ye. Ẹ te ma vbe hustle o. Abẹ ya, ma fi obọ na. Wẹ, ma vbe winna, wa khuẹ. A khuẹ na nọ. So, ẹ ma na ebo ya de na wẹ, ọ keke ma vbe assist erha ima. Based on say, kakaka ne ma wa khin. Well, you like it. Ẹ wa borrow ma just 5,000 naira kẹkan. Only ẹ rhie ọvbehe ba ẹre. 5,000 naira kẹkan. Na wẹ tie kẹkan. Na wa yọ ni suẹn nẹ. Imẹ gho. Imẹ gho. Mẹ ya okan 5,000 naira ne okpia base. Eh? Wọ na ta na. I vberriọ ni, ọ ka ba guan. Correct guy, no? Ah, we pa, ọ sẹ ma khin na, ma vberriọ. Ma vbe mi wẹ na, wẹ ma vbe yerriọ ne ọ dia fian igho a. Wẹ ko zẹ ọmọ mẹ, I na yerriọ ya fian igho, igho wẹ ya fian. Da ọtẹn mwẹ ne ọ ma, ne Osanobua na jẹ obọ eke ne ọ rhirhi a ye, ne ọ vbe rhie emwi kherhe gu mwẹ, I vbe ya rhie vbe rre, gba ẹmwẹ ọtẹn mwẹ wẹ bọ, wa vbe kọlẹ ne ọ rhie igho gie uwa. Ah, ma sẹ vberriọ nian. Ii. Imẹ gho. Ah, ah, vbe wẹ vbe yerriọ ne odẹ na, wẹ a gie emwi ya du, vbe na vbe ye vbe ne odẹ, borrow kẹkan ma vbe rhie nuẹn. Wẹ rhie 5,000 kan na. Ta ya o. Yeah, wẹ rhie 5,000 kan. Ne a rhie nuẹn. Do te mẹ ya, te mẹ a rhie igho gie mẹ. Vbene ọ tu wẹ vbe rre ẹvbo ebo, do te mẹ vbe rre ẹvbo ebo. Vbene ọ te mẹ rhie igho gie mẹ, wẹ kọlọ to rhie igho gie, rhie igho gie uwa nian. Ah, ovbi epa, wẹ yerriọ vbe ne odẹ na, ẹ gha ru nian na, we be your guy o. Ẹhẹn. La, ẹ lele mẹ vberriọ o. Rhie kha enemy of progress o hin. Enemy of progress o hin. Uwẹ ya mẹ ya rhie igho vbe rhie vbe ne odẹ. Ma ka vbe gbe a. Ogun gbua. Mo la wẹ gbe. Mo nọ tama ya mi igho nọ rhie gu mẹ a. Ivbi ẹn sẹ vberriọ wẹ ọtuẹn wẹ te lọ. Nẹ na. Wẹ wa ko wa tie nọ, wẹ ko wa de na nia, maybe ọ do kiss tọ vbe dia. 3 months, ọ meet up. Egbe iran vbe viẹ, avbe pashi pashi nẹ, avbe kpe burial, kpe marriage ya fẹfẹ, ọ vbe sẹ. Ẹmwẹ wa vbe sẹ, store ma vbe miẹn 200 or 500 avbe rhie ne uwa wa ya lele ẹre. Eh? Emwi na mobọ wa du wa vbe agbọn mwẹ na, kọmọ 5,000 kẹkan. Wo irọ, wo irọ 5,000. So, advice wa rhie ne uwa. So, wẹ rhie igho ne ima nia? Imẹ igho nia rhie ne uwa o. Eh? Ugbọ gbọtọ ne Natasha. Eya. Vbene Natasha vbe ru owa, erha uwa eva vbe ru owa. Erha uwẹ vbe ru owa. Erha uwẹ owa. Rhunmwuda mwa. Ogun ọgbu. Ẹ tu mẹ gho nu rhie na. Uhiẹn bẹga lele ya. Ya, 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 rhie ọkpan nu. Ma, te ma mu mẹ, te ma rhie abẹke, obọ na wo rhie igho ni, ma han gbẹta wu mẹ. Wa rhie abẹke. Ẹ, te bọ na te mẹ nọ. Ogun ọgbu ẹghẹ ye egbeghe. Ayen de na Ibadan nọ, ya gbe mi. Natasha o wa kẹ yọn yọn tie bọ ni ma. Ni igho wẹ mwẹ. Nene wẹ akpa wẹ bọ, ẹ vbe ru wẹ gbe sef. Ẹrọ. You see, ẹ, ni igho tun ẹ ya fo, igho te ma arrive ne wa vbe do abeg my guy. Ẹ te ma bọ wa, wetin yan dẹ? Ẹ bọ. Ah, ogun wa gbo Samu yi na. Wẹ rre 5,000 kan na to aro. Ẹ vbe. Na wa yẹrriẹ ẹko a kan ya to Hausa wa. Wa ba 10 rọ ya rrie, na wa zuọ yi na. Mẹ vbe. Wa bọ a. Mẹ vbe fi tẹrẹ rẹ. Ogun ọghe egbe gbe gue na. Wa miẹn. Ai zua sẹ vbe. Natasha ho hua na. De ta gbọn ma Natasha ẹvbo ebo vbe ni igho ẹre kẹ ye. O, ẹ ma sẹ na. Bros, ga wa ya bu engineer. Bros. Ẹ, ẹ, wọ gha ya bu engineer. Igho na te fe ma vbe, wa kho ne wa rhie ma vbe na. Natasha kpa, eh? Avbe ivbi Ẹdo eso ni ro wa ni, ya ru social media this thing. Natasha vbe deba, ọ vbe a miẹn igho vbe YouTube. Ai. Ya wa bu ima nẹ, a khama wẹ, ọ ma rhie igho ima vbe na, ma miẹn te iran mu na wa kue. Go pay us tomorrow morning for today, mo te shop. Ẹbọ ni bo na wa te mo wa gbe mwẹ gbe. Ya khian, erriọ. Ọvbokhan kherhe. Erriọ ẹbọ. Ah, Favour, kọ, ọbọ khian. Kọ, mama. Ọmọ dan nẹ esa. Ọmọ wẹ ma ọmọ dan na. Ishọ ne uwẹ na vbe rre na, hope I'm safe o. No, you are safe. Kọ. Kọ, mama. Irẹn vbe ẹ, Oliver ta kpa vbe ẹvbo ọkpa. Ah, mama, ẹ dẹ, ẹ ghẹ hẹn a te gbe vberriọ na. Ah, but yes. Kọ. Iyo, ẹhẹ, mama. Ẹ ma ghi Blessing vbe Natasha na, mẹ sẹ yo khian dee ne uwa nian. 'Cause mẹ vbe igba eva ya, ẹ bu emu igho Natasha, igba nẹ ẹ ghẹ mu igho Blessing. And igho rẹrẹ nọ, mẹ sẹ yo khian dee ne uwa nian. Obọ gu nuẹn. Gu nuẹn, ne ẹmwẹ ma unu. Gu nuẹn, unu gba ta ma wẹ. Kpẹlẹ osotọ gọ, wọ khian nẹ, wọ khian gu iran do nọ. Ẹmwẹ ọre ma agbọn wẹ, ova sabi, wọ Natasha ne ọ mu igho mẹ, wọ Blessing ne ọ mu igho mẹ. Dẹdẹ ne uwẹ ke wẹ agent. A erha ka wẹ agent, ọ iyuẹ. Ọ ghẹ rre gua ta fia ji ẹ mama, ohan ma gele mu Favour. Ọma ẹgui na. Ọnii na fi ọgọ, wa do tẹ mwẹ rre, ọ na fi ọgọ. Wẹ do otọ dẹ, a ma wẹ igho na ya do otọ. Mẹ, I tama ibiẹka ni, I wẹ ghi bọ owa vbe ẹghẹ na, a i wa dẹ. So iran rhie igho mẹ da, I mọ vbe ẹghẹ ne igho ni a vbe ya sẹ, I tama iran wẹ, ah, igho uwa sẹ nẹ, gu mwẹ ya gele do owa ne uwa. Ova sabi wẹ too much gbe vbe okhan na, ova sabi wẹ. Ọmọ, ima, ọ, ima te ta ẹzọ. Ima te ta ẹzọ mu ẹgui. Te I wa, as in, I wa dey concern, ọ sẹ na nọ. La ẹgui. Ma o ye mẹ agbọn wẹ, ma o yọ wẹ. Favour. Ẹgui mẹ vbe ọsọn. Ukpẹ ne ọ sotọ gọ, ẹ te sọnnọ wẹ, ukpẹ ne ọ sotọ gọ. Na wo mama ẹgui. Ehe, wa vbe ta ẹre na, mẹ vbe ọ sẹ na, na mẹ sẹ ne ọ si ẹzọ, ọ wa ma nuẹn. Ee, je mẹ wẹ Favour. Wẹ na wa bu imi a dee. Wa do tuọ mwẹ, wa do te iyẹn rẹ, iyẹn rẹ ọnrẹn na ta. Obọ gu nuẹn ni ne ọ wia ni. Ọma ẹgui na, ma te ta ọghe ẹzọ. Wa ta ẹre kherhe la owo la, mama. And besides, ẹ mẹ vbe yan eni igho ni iran ma wẹ. Ẹ, wa mu winna rẹ yan o. Wọ khuẹn ni iran, wọ sẹ nọ nọ. La o. Wọ sẹ nọ nọ. Favour wẹ. Mẹ sẹ, mẹ sẹ rẹ na. Wẹ na vbe rhie ba mọ koko. Ọ wa ma, wẹ sẹ, wa ro vbiẹ mwẹ ne a rrie owa. Ma ẹgui na, ma ọsọn mu wẹ, nonsense. Mama, la o. Ne I ya rrie oko vbe mẹ vbe ẹre ni na bi. Ọmọ, ọ nọ ya rrie evbare. Ah, no wahala, wẹ sẹ mama. Favour. Hii, ma ni wa yan emwi ma ẹdẹdẹ guan, ọ de irẹn mwẹ ma unu, ọ do guan ni wa ẹre. Ne ekhue mu, ọ ma ọghẹ ya ta. Osanobua lahọ, ne iwinna ẹre mu mwẹ. Vbene ọ wa mu Favour na. Ha, Osanobua. Anyway sha, nene I ka nọ mwẹ nẹ, irẹn ya tama iran. Hey, Favour. Hey, Osanobua. Ọ ma ni ka wa take care vbene a na nọ emwi ọkpa ẹre nọ.